Wel, dyma fe, Mr Boomer Birch, y beirniad o Swydd Stafford, yn cael y golwg ola bron i wneud yn siŵr bod ei ddyfarniad mynd i fod yn ei blesio. Deo Hughes gen i fyma o Stad yr Hig a Goglyn Llefon. Efo'r gwartheg Aberdeen, mae e da fe ddipyn o waith o'i flaen, Deo. Oes, mae'n reit anodd ydi, Mae gwartheg ymwneud creu argraff mawr yn dydyn nhw. Maen nhw'n sefyll allan dydyn, di. Yndyn. Yndyn. Y de a'r gogledd. A mi fyd ydi gwirth chi, mae hynna'n eitha grwp. Ond mae yna dywelwch mawr yn o'r mae'r beirniad tu ôl i'r gwartheg. Yma'n mwyaf pwysig, fyna gweld gwerth yr anifeiliad yma. Cofio, mae'r gwartheg biff ydyn nhw. Felly, ac wrth gwrs y gyfrinach mewn cystadliaeth fel hyn, bod yr anifeiliad yn debyg iawn i'w gilydd, wath grŵp o 3, dio dim enghraifft mwyaf o hynny ydy'r ffaith efo'r Hereffords, mae yna darw anfarwol o darw. A mae'r ddwy fiwch neis, ond dyn nhw ddim cystal ar darw. Ac felly mae yna grwpiau sydd yma a 3 cyson iawn. Mae'r hyn beth yw'r darw gwartheg Longhorn yn gwartheg da fyd. Ynddi, tad, ynddi. Mae nhw wedi cael sioe dda. Mae nhw'n smart iawn i sbio nhw. Mae'r beirniad mynd i hela rhyw 3 neu 4. And Mr. Birch, the judge, will select 4. Na ni, mae yna 8 grŵp o 3 na, a mae'r beirniad mynd i hela 4 o'r gorion allan. Mae o'n mynd i ddeud gair, ac yna fydd o'n taro'r nodyn. Os gen ti ffefryn yn ei plis to, Deo? Wel, mae'r Dedd Ymnaint na yn tynnu allan i mi ar gwartheg Dion. Mae wedi dod ar Henffordd bod y ddwy fiwch ddim cweit mor gar tarw. Ond mae'r gwartheg Dion Cymreig allan hefyd, ond i mi y 3 efo'i gilydd ydy'r Devons, a mae'r Devons y gogledd yn dod allan eto. Rhaenco dwi'n licio. Ie, maen nhw fwy gyson y grŵp dydyn. O, mae'n gyson iawn, y grŵp gyson iawn. A'r gwartheg delfrydodd heddiw dim gormod o faint i'r cigydd. Mae'r pethau yna yn bwysig iawn yn dydy mewn gystadliaeth. 1, 2, 3, 4 wedi dod allan. Y gwartheg Dion Cymreig, yr Henffordd, Dedd Ymnaint a'r Gogledd Ymnaint. A fel wedi dweud unwaith y ddwy yn ystod y sioe, mae nhw'n Gogledd Ymnaint, mae'n debyg iawn i'r gwartheg Ffrainc na, y Salers, blaen Cwmffoniau Gwyn, ych fawr, mae'n anodd iawn gweud gwahaniaeth. Ond efallai a bod e'n edrych am wartheg biff a cadw'r cigydd mewn meddwl, mae maint yr yna yn helpu i wneud i ddyfarniad ydyn nhw. Ynddi. A'r grŵp o Ddymnaint. Dyna'r 4 sydd wedi cael ei dewis yn y rhestr fer yn y pencampwriaeth. Hela dipyn o amser fyna i edrych ar y gwartheg Henffordd. Fel wedi si, mae'r taro yna yn rhywbeth unigryw. Ond mae'n edrych nôl ar y grŵp Ddymnaint yn dod lawr at y gwartheg Dion. Taro a 2 fenyw ym mhob grŵp. A fi fi'n rhyfeddol nawr. Fydd o wedi wneud i feddwl i fyny cymaint o amser sy'n mynd. Mae'r beirniad wedi bod ar y wel, just i gyd, a fod yn onest, yn beirniad reit sydyn yn y feirniadaeth. Dim bod ni isan nhw rithro, ond mae'n haws i'r beirniad i hunan i gadw i feddwl efo'i gilydd pan fydd yn gallu'r gweld nhw'n wyddodi symwyth yn ydy. Yndi. Wel, ti'n edrych am...
am pethau cri. Mae'r deddfnaint yn grŵp o drio wartheg mawr cyhyrog. Cered nôl i bod nhw'n sôn i'm yn syni. Na, falle fydd e'n mynd ar Henffordd gan bod e wedi dod mor belled yno. Yn edrych yn fanol, edrych ar y traed, yr coesau. Sy'n mor bwysig yn y gwartheg yma. Ac dyma fe yn dod i'w wneud I benderfyniad. Ryd i'r grŵp gorau o 3 o'r gwartheg cynghenid sioe 2016. Mae wedi aros hwnna efo gwartheg deddfnaint, mae o'n mynd. Dyma fo, yr Hereford, fel o'n i'n tybio. Oedd e wedi dod â nhw mor belled yn hyn, wrth gwrs mae'r tarw yma yn cario y bryd yma heddiw yn sicr. Mae nhw ddwy fuwch hyfryd, dim o ler y ddwy fuwch. Ond mae'r tarw yn arbennig. A ta waith, a mae'n hyfryd gweld un o'r hen fridiau sydd wedi gwasanaethu y diwydiant bif yn y wlad yma ers blynyddoedd mawr. A gwartheg deddfnaint yn mynd ar cil wobr. A fel o'n i'n gweud, mae'r bryd dyfnaint I hunan yn bryd da. Wedi cael ei tynnu mas yna. Ac, wel dyna ni. Mae'r gwartheg Penwyn cyfarwydd nôl, maen nhw'n cael fel bryd deo, maen nhw'n cael hwyl. Dewis da iawn, ie. Wel, ga I ddiolch I chi deo am fod gyda ni. Diolch o'r ewn chi. A siwrne saff I chi nôl I ardal ni'n teimlo yna, de. Diolch o'r ewn chi. A gobeithio a welwn I chi cyn y sioe blwyddyn nesaf, os reswm. Siwr o fod. Ond pob hwyl I chi ar teulu ar ffwrdd adre. A dyna ni, gyfeillion, cystadleuaeth wych arall wedi dod I ben efo'r gwartheg Henffordd a'r gwartheg deddfnaint yn mynd ar clod.